Conserver le carton et les mousses d'origine. Sortir les pieds et leur mousse de protection. 2 personnes sont nécessaires pour sortir avec précaution l'enceinte du carton. Saisissez l'enceinte. Retirez le cache. Redéposez ensuite l'enceinte dans la mousse. Faites correspondre les indications sur l'enceinte et les pieds. Vissez les pieds sur l'enceinte. À l'extérieur, vissez les vis à tête plate face aux autocollants correspondants. À l'intérieur, vissez les vis à tête bombée face aux autocollants correspondants. Retournez l'enceinte. Installez le cache